uglotho bubagra uglotho BCP mai BP agre phane rono khabai khubai la thogo BCP bogre jaiya dia agre phane khabai khubai la thogo bubagra uglotho bubagra uglotho Tipra Motha uglotho Omo Bamutia Assembly Constituency eba Bujjong Nagar Waki Nagar Omo Somburam ADC village oro sini o sarik jorao kaise pandani bisingte oro 43 families ni approx 140 voters tini Tipra Motha ni 54 families ni 140 approx voters joining rifaikia borok sumaitang phaikia bubagrana ogre triplen dimano jotono borok hansakai buskan sala o ogre triplen chobao koplai khaine hni bo bodol ni phai borok maximum BJP CPIM কোন বিজেপি নিকে কোন আদং রক তো adong ro asukri local leaders primary leadership man বসকাং সালগো বন্দে হাইকে টাংবুতাং র খাইনাই মনে বাগি র naidi sini thanai je chongmari norok siwo je baburam sapnami bongni jotono borok eki tribe no borok adivasi angshoni borok no lukurok no borok sini logi rena hanai bubagra no logi rena hanai ogre dirbolen borok support khai sini thanchan chobano support khai borok sini thanchan chobao phai bubagra no koplai khaine hanai dini joining panda joining ke borok buskangobo je BC election handi ba buskang del kotor chongmari o handi borok bubagra nai logion tongnai borok bubagra ni uklupti ke borok phan kubra khai bono buskang sala koplai khaine bubagra